Diyos marhay na pagkahapon po sa indugabos mga tugang. Idulot po niya to ang misang ini sa manlain-lain na intensyon. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Eden Macandog, Irene Bal, Beverlyn Ogayon, Gemma Labordo and family, Rosemary Buenaventura, Gemma Labordo and family, Mr. and Mrs. Randy Magnaye and family, Regaspi Celerio family, Mr. and Mrs. Eduardo de la Cruz and family. Andrew Charis Chu, Sunny Jacqueline Estrada and family, Alfonso and Teresita Ngan, Lily Chua, Mr. and Mrs. Angel Edoria and family. Misa pasasalamat para sa regalo kan buhay ni Julian Ray. Petition for fast recovery of the following: Dr. Edgar Esplana, Vicente Antonio Ijan, Catherine Chu, Brown Joy Lim and Peter Lim. For fast recovery of Dr. Vivienne Bombita, Rayjan Magnaye and family. Petition for Pinky and Christian. Petition for Bridget and Leia. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag: Valentin, Salvacion, Rodrigo, Evangeline, Baby Angelica, Anastasio, Conversion, Eric, Milagros, Alfredo, Atigay, Crisanta, Juliet, Roberto, Antonia, Ruben, Angelo, Leonardo, Wenepredo, Arnulfo, Esperanza, Dewey Senior, Victor, Eli Floresca, Eleonor, Linda, Natividad, Charis, Manuel, Bernardo, Bill Bernard, Obdulia, Cesar, Marianelli, asin kan gabos na mga kalag sa purgatorio. Mike, just check.
Diyos marhay na pagkahapon sa Indogabos mga tugang. Ngunyan po yaw nakita sa ikaduwang Domingo sa panahonin Kwaresma. Tema, ang pangapuda nin Diyos asin ang satong simbag. Sa panahonin Kwaresma, yaon ang pangapudan na kitagabos, magsulsul kan kasalan, asin magbagong buhay. Ang satuyang simbag sa pangapudan na magpakabanal, iyo ang pagkakaigwaman nyato kan transfigurasyon sa satuyang buhay. Ipamibig nyato sa Eucharistia na satuyang ipinagseselebrar na makahirasman kita sa transfigurasyon ni Jesus sa paagi kan pag-ako manyato kan bagong buhay sa grasya nin Diyos. Ang satuya pong Santa Misa, pamamayuhan kan satuyang namumutan asin ginagalangan na Senyor Arsobispo Reverendissimo Rolando Octavos Joventria Terona, OCD DD, asin ang pag-iribang padi. Matindugpuan gabos asin awiton nyato an awit sa pagpuon. Kaibuhan na mata ko, magsarikta siya mamumuo. Langkat sa tuyang pag-abot, magsulsul sa buhay ng marao. Halimawaranin Panginoon, magtubod na patawadon. Harinanggan magsayang ng panahon, maghidaling yan sa pagbangon. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an katuninongan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Diyos marinapon sinugabos mga tugang. Diyos marhay na hapon man po, Bishop. Kay iba sa mga intensyong binasa, ang misang ini, idinodolot ko para sa gabos nindong personal na intensyon, siling man para sa karahayan kang indong mga pamilya. Kaya buksan niya itong sa itong mga puso, mag-umaw, magpasalamat kita sa kagurangnan. Sa okasyong ini, oportunidad na ini, nagiraray bilang sarong banwaan, ginugunumdum niya to ang misteryo kung pagdusay, pagdolot, pagkagadan, asin pagkaboy liwat ni Kristo, paagi sa Santa Misa. Mga tugang, idoko ang payo, mapagkumbabang ako unta an satong mga kasalan, tanganing magkanago kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ang gabos mo kusog tabi, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. maherak ban lugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pakatawada an satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
idukuang payo, mamibig kita. O Diyos, nagtugon ka sa mo na hinanyugon ang padangat mong aki. Pagkanigo ang pabagsugon kami sa buot kang sa imong tataramon, tanganing huli sa malinig na espiritual na pagkasabot, mag-ugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamos sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay sinagahade sa pagkasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos to kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Si Abraham nagkuyog sa kabutan kan mahal na Diyos, ninhuli ka ini, iwinaras sa iya ang mga langit nun na bendisyon, susog sa sinabi nin kagurangnan, hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Ang kagurangnan nagsabi kay Abraham, bayaan mo an sa imong banwaan, asin mga katuod, patin an harong nin sa imong ama. Paduman ka sa daga na ipapahiling ko sa imo. Gikan sa imo, magibo ako nin dakulang banwaan. Bebendisyonan ta ka, asin magiging dakulaan sa imong ngaran. Bebendisyonan ko ang mga nagbebendisyon sa imo, asin bubusongon ko ang mga nagbubusong sa imo. Asin sa imo, magiging paladan ang gabos na tawo sa ibabaw nin daga. Huli kaini, si Abraham naglakaw, susog sa itinugon sa iya, nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Matanos ang tataramo nin kagurangnan. Maimbod siya sa gabos niyang mga gibo. Namumuot sa kabanalan asin katanosan. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Ang mata nin kagurangnan nasa mga natatakot sa iya, nasa mga nagsasarig sa iyang pagkamuot, nganing iligtas sa indang kalag sa kagadanan, nganing atamanon sa panahon nin gutom. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Ang sakuyang kalag nagahalat sa kagurangnan, siya ang samuyang tabang asin kalasag. Magdanay sa mo, kagurangnan, ang sa imong pagkamuot, huli ta kami nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Bakong pasil ang pagpapakabanal, may mga sakripisyo sa pagbaklay sa dalanin katanosan na inaagihanin kagurangnan. Himateon niya to ang mensaheng ini sa ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Sa kaibahan ko, tiusa ang mga kasakitan huli sa marahay na bareta. Bilog ang paniwala sa kapangyarihan nin Diyos na nagligtas sa to, asin nag-apod sa to sa kabanalan, bakong huli sa anuman na naginibo niya to, kundi huli sa iyang kabutan, asin sa iyang biyaya. Ang biyayang ini, iwinaras sa satuya, kay Kristo Jesus, bago nagpuon ang panahon, alagad ipinahayag ka nagpahiling ang satong kagtubos na si Kristo Jesus. Dinaog niya ang kagadanan, ipinagrukyaw niya ang buhay, asin buhay na daing kasagkuran sa paagi kan marahay na bareta. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog puan gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
resurrectionem tua, laudamus Domine, laudamus et glorificamus resurrectionem tua, laudamus Domine, crucem tua, adoramus Domine, resurrectionem tua, laudamus Domine. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo sosok kay San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihising anom na aldaw, pinagiban ni Jesus si Pedro, si Santiago, asin si Juan, na sa iyang tugang, asin dinara niya sinda, sa sarong halangkaw na bukid, sinda sa naduman, sin sa atubang ninda, si Jesus nagbago, ang sa iyang lalawgon, nagliwanag, siring sa aldaw, asin ang sa iyang gubing, nagkintab, siring sa ilaw. Nagpahiling sa inda si Moises asin si Elias na nakipag-ulay-ulay sa iya. Si Pedro nagsabi kay Jesus, kagurangnan, magayon kung digdi sana kita, kung buot mo, mapagibok kitang tulong harong-harong, saro sa imo, saro ki Moises, sin saro ki Elias. Nagtatarampa si Pedro, natahuban sinda nin sarong maliwanag na panganuron, sin sarong tingog hali sa panganuron, nagsabi, ini ang sakuyang aki, sakuyang padangat. Himate anindo siya. Pagkadangog ka ini, ang mga disipulos nagdarapa, pano nin makuring takot. Rinanihan sindan ni Jesus, dinuonan asin sinabihan. Tindog ka mo, dai ka mo matakot. Itiningkalag ang sa inang mga mata, asin daing ibang nahiling, kundi si Jesus na sana. Mantang naghihilig hali sa bukid, tinugon sindan ni Jesus. Dahil nindong ipag-usip sa kiisayman ang sa indong nahiling. Maghalat, sagkod na ang aki nintawo, mabuhay liwat sa mga gadan. Marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw puan gabos. Kiraray Diyos maray na hapon sin nagabos, mga tug. Diyos marhay na hapon man po. Ang nadangog niya itong experience ni Jesus sinapod ang transfiguration sa English o pagbabago kang lawog o lalawgon kang satong kagurang ng Jesucristo. Ining experience ni Jesus napaka-importante para sa banwaan kang Diyos, para sa banwaang Kristiyano. Dahil sa experience siyang ini, nagtutukto sa satukan mga bagay na makakatabang para magtalubok kita sa satong pagtubod sa kagurangnan, para magtalubok kita sa satong pagsabuhay kang satong pagtubod kang Kristiyano, Christian belief. Ano ang tinutukdo kang transfiguration ni Jesus? Enot, sa experience siyang ini ni Jesus, ipinapahiling si Sai. Who is Jesus? Si Sai si Jesus. Klaro ang nadangog niya ito sa Ebanghelyo ng kagurang ng Ama. Siya mismo ang nagsabi, uya ang sakong aking padangat sa sako. Si Jesus, aki kang Diyos, itinataw sa to kagurang ng Ama para igiya, tukduan tayo sa satong buhay. Ngunyan, dahil lang yan, paagi sa paghiling o sa presensya ni Moises asin ni Elijah, ipinapahiling na si Jesus ang sentro kang istorya kan kaligtasan. Tadaw, why? Sa mga Israelita, may duhang tao, personalidad, na napaka-importante para sa inda. Si Moses o Moises,
na nagrepresentar kang batas o he represents the law of God. Si Moises, na sa bukid kang Sinai, inako niya ang 10 tugon kang Dios. Siriman siya ang nagtao kan 10 utos sa Dios. Si Moises na leader kang mga Israelita paduman o pasiring sa promised land. Kaya kada bes na nagigirumdum ka mga Israelita ang ngarang Moises, nagigirumdum ninda ang sa indang eksperyensya sa bukid kang Sinai na duman sinda naging banwaan kang Dios paagi sa tipan na ginibo ng Diyos kay basa inda with them. Sa kabilang dako mga tugang, uya si Propeta Elijah, nagre-representar kan mga propeta. Kada best na ginugurumdom kang mga Israelita, si Propeta Elias, nagirumdom ninda ang mga hula, the prophecies kang mga propeta na madatong ang Mesiyas na magtatao kang kaligtasan sa banwaan kang Diyos. Ngunyan si Jesus, nasa sentro kang duwang taong ini, ipinapahilig na si Jesus ang dakulang batas. He is the greatest law of God. Siring man, He is the greatest prophecy of God. Si Jesus ang dakulang servant leader. Siya ang dakulang prophet kang kagurangan. Kaya nga sa pagbabagong anyo ni Jesus, ipinapahiling sa sato si Jesus. Di lang yan, mga tugang, pinapahiling din, ina-anticipate kung ano ang mamamatayan ni Jesus después o pagkakatapos kang sa iyang pagkagadan o pagtusay sa krus. Paagi sa transfiguration, ipinapahiling na si Jesus, paagi sa resurrection, pagkabuhay liwat, magbabagong anyo man siya. Dumanya to mahihiling ang sayang dakulang kamurawayan. His greatest glory will be seen in His resurrection. So yan mga tugang ang pinapaabot sa sato kang transfiguration ni Jesus. Na siya ang aki kang Diyos, dakula asin padangat na aki kang Diyos, sentro kang satong, kang istorya kang satong kaligtasan, mas dakula kay Moises, mas dakula kay Propeta Isias, siring man, si Jesus ay iyang pagtusay kang buhay, paagi sa iyang pagkabuhay liwat, mahiling niya to ang sa iyang kamurawayan o dakulang kamurawayan, His great glory. Ikadalawang tinutugtog sa to, mga tugang, kag-experience ni Jesus sa transfiguration, is our own destiny. Inaapudan kita, pinapagarudom sa sato, na kitang gabos, inaapudan para magbago. Paagi sa bunyag, nagpapartisipar na kita sa buhay ni Kristo. Kung kita magiging matanos, siriman maimbod, sa pagkapot siya to bilang sa sato, bilang mga Kristiyano, itato man sa sato ang grasya ng pagbabago. Dahil lang ng sato mga lalawgon o lawog, especialmente ang pagbabago kang satong pagkatao, pasiring sa pagbabago niya to o pagpartisipar niya to sa kamurawayan ni Kristo. Sabi ni San Pablo, in Jesus Christ, we are all called to glory. We are called to glory. Yan ang satong destiny. We are meant to be in glory with Jesus Christ. Pero mga tugang, ang bagay na ini magigibo lamang kung ngunyan pa man, mientras sa kita na mabuhay digdi sa daga, no? Nagbabago na kita sa loob kang satong mga puso. We begin this glory now every time we change our person, ourselves. Nakakamundo na ang ngunyan ang mga tao, binibigyan nila ang importansya kang pagbabago, kang panglabas o pagluwas, external change.
Kaya mahiling mo, gumagasta ang tao para to look beautiful. Ngunyan, ang emphasis ng mga tao sa lift. Kaya meron tayong nose lift, chin lift, ear lift. Di ba? To look good. O pagbabago kang itsura. Yan, nagkukulor ng buhok. Red, blue, violet. Iba-iba. Pumunta ka sa mga department store, mahiling mo, katakul-dakol lang tao na sa cosmetic sections. Walang masamang to look good. Lalo na sa mag-agum, you have to look good to each other, di ba? But, man kita nagtatapos duman. Ang importante, do we look good inside us? Yan ang tanong, yan ang hapot. Do we look good? Does our heart look good before God? O ang puso niya to, paano kang mga mararaot na at saka negative na attitudes na nagdudulot sa sato ng ugliness. Kaya ang kakurangnan sa iyang pagbabago sa transfiguration, pinapagurundom sa sato. We are called to change, to transformation, provided we begin now by changing ourselves, by changing our attitudes, by changing our mindsets. Ini ang sarong hamon king panahon kang Kwaresma, pagsulsol, pagbabago, pagbalik sa kagurangnan. Kung gusto natong magpartisipar, siriman mapasa sa to, ang kamurawayan ni Jesucristo, may kaipuhan na baguhon niya to ang satong kalooban, ang satong puso. Ngunyan ang hapot, what is the key to change? Ano ba ang susi para magibo ang satong pagbabagong anyo, pagbabagong lawog, pagbabagong dadangdalawgon, pagbabago kang puso? Ang susi mga tugang, sa ikadawang parte, kang sinabi kang kagurangnan kay Pedro, Santiago, San Juan. Uyang sa kong aki, padangat na aki, himateya musinda. Listen to him. Ini ang susi. Listening to the Lord is the key to our change. Mga tugang, dayman fasil ang madangog niyato o dagungan niyato o himatay niyato si Jesus. Ang tukso kang Diablo is to distract us. Ang tukso sa to kang Diablo is to not to hear, not to listen to Jesus. Dahil ang mga taong sincero na dinadangog dinda ang tataramo ni Jesus, sinda magbabago. And the devil doesn't want that. Kaya nga ang bundo niya, tungon yan, ang kinaban, paano kang noise pollution. We're bombarded by too much noise. Mayo na kitang panahon para magsilensyo interiorly. Pagulo na, maingay na sa luwas, maingay pa sa laog. Kaya dahil niya ito madadangog ang tataramon kang Diyos. Mga tugang, sa eksperyensya kang mga banal, nagsisimula ang sidang kabanalan kang sa inda nagkaigwa kang panahon sa silensyo, paghurup-hurupan, himateyan ang satong kagurang ng Jesucristo. Paagi sa indang mga buhay, mahiling niya to, na kapag tayo mga tugang, dinadangog niya to, hinahamatayan niya to si Jesucristo, this one will lead us to love Jesus. Tignan niyo sa akong mga daliri. 2 ears. Pagsamahin mo, 2 ears, nagiging puso, diba? 2 ears put together become a heart. So ang taong may panahon, mayroong silensyo, na naghihimateya, dinadangog, nagkuhorop-horop sa mga tataramo ni Kristo, dahil magtatagal, he will fall in love with Jesus. We can never fall in love with Jesus if there is too much noise within our hearts, within our minds, in our entire being as persons. Mga tugang,
Kitang mga Pilipino, dahil man kita sanay sa silensyo. Because we are a festive people. Maingay tayo. Para tayo makitikiti, di tayo mapakali. Di ba? Kaya ang tawag sa atin, Filipinois. Di man Filipinos, Filipinois. Ikumpara mo ang Pilipino sa mga Vietnamese o sa Koreano sa loob ng simbahan. When you go to Korea, inside the church, katakol-takol ang tao, pero mayo kung madidinig na nagtataram, na nag-oolay. Mayo. Pumunta ka sa Vietnam, katakol-takol na tao sa loob ng simbahan, you can hear a pin drop. Dahil mga Vietnamese, aram nila, sinda na sa loob ng templo kang Diyos, dahil sila nagtataram. Pumunta ka sa Pilipinas, ayun, madidinig mo, nagbebenta ng longganisa, nagte-text, nakikiolay. We're so used to talking. We're so used to noise. We're not used to silence. Tumahimik ka, sasabihin ka agad, sis, bakit ka tahimik? May problema ka ba? Di ba? But, alaga, di man ibig sabihin ng Pilipino, mayo man siyang kapasidad magsilensyo. Of course he can. Filipinos are contemplatives. Kaya good mga artist tayo. We produce good artists. And di ka pwede maging artist either in the rock and singing or painting or whatever. Kung mayo kang kapasidad mag-concentrate, magsilensyo sa iyong kalooban. Kaya nga, ang inaagyat sa sato kang panungkang parasma, we discipline ourselves. We enter into within ourselves and we listen to Jesus. Dangag niya to, himataya niya to, ang tataramon kang kaguranan. At mga tugang, kapag ginigibo niya to yan, ang enot na sasabihon sa sato kang kaguranan, yes, you listen to me, now let us go down the mountain and live among your people. Obserbahan niya to mga tugang, na ang tulong disipulo kay si Jesus, dahil man sila nag-remain sa mountain, they went down and lived their day-to-day life. We cannot always be on the mountain top. We can always be saying, wow, I have a beautiful experience of God. Kung may igwa ka mang magayon na experience kang kaguranan, may kaypo na isabuhay mo yan sa daga. Sa loob kang imong banwaan, sa loob kang imong community, sa loob kang imong pamilya, duman mo pahiling na beremente, nagkaigwa ka kang magayon experience sa mountain top with God. God always brings us back to reality, to our day-to-day life. Dahil ini ang teatro kang sa tung buhay. Di makita dinadara kang Diyos sa bukid para mag-remain sa bukid. He brings us on the mountaintop to experience His presence. Pero He brings us down para ma-share niya to ang sa itong experience sa kagurang ng Diyos, sa atubang o with our neighbors, with our families. Kaya nga sabi ko mga tugang, importante ang paghurupuropan niya to ining experience ni Jesus, nagbagong anyo siya, nagbagong lawag siya, nagbagong lalawgon siya. Ini ang satong destiny. We're called to change now para mapasa sa to ang kapanuan ng pagbabago sa kahadayan kang Diyos, paagi sa Espiritu kang kagurangnan, siring man paagi sa dakulang pagkaherak kang Diyos Ama para sa satong gabos. Amen. Magsilensyo kita, mga tugang, pagkarupuropang ilang puntos na nasabit ko.
Nagtutubod ako sa Diyos samang makakamhan. Aglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa bukid ng Tabor, nagsabi ang Ama ki Jesus, ini ang namumutan kong aki himateya nindo siya. Bilang mga namumutan niyang aki, masarig niya tong idolot sa iya ang satuyang mga pangangaipo. Ang simbag makusog tabi, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, makusog na buot na magiya sa banwaan sa saindang paghulit, dapit sa nagdadangadang nakahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga tawong masigasig na naghahanap kan katotohan, magiyahan ni Kristo, an ilaw na nagliliwanag sa kadikluman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing mahimati kita sa tingog ni Kristo, kung iagyat niya kita na maging matinios, mabuot, mamumuton, asin mapinatawad sa mga naging dahilan kan satong mga kakulugan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagihelang, makagimaaw kun guraano kahalaga sa mata kan Diyos an sa indang mga pagsakit, kun inaayon sa mga pagsakit ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, magugma sa kapahingaluan, asin sa liwanag na daing kasagkuran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Mga tugang mga aki, dolot niya tungon ang satong mga personal na intensyon asin intensyon para sa satong mga pamilya. O Diyos, sa muyang Ama, ako ay ining mga pamibi na dinodolot mi sa pagtubod, panuwa ang samuyang puso kang pagkamuot mo, asin padanayon mo kaming maimbod sa pag-ebanghelyo ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa rugari na buot, nagpaubaya sa kasakitan. Kahoy ni kaligtasan, mahuyong pinasan. Sa rugarig na buot, napangubaya sa kagadanan,
Magpamibi kamo, mga tugang, tanganing ang sako asin ang sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, na ining sakripisyo maglinig kang samuyang mga kasalaan, asin sa pagselebrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kang hawak asin kalig-kalag kang sa imong mga paratubod, huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itasan mga puso, asin sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigaw asin dapat matanos asin nakaliligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ta pinapadidan ang mga disipulos kang sa iyang kagadanan, nagpailing siya sa inda sa banal na bukid kang sa iyang kamurawayan, tanganing pati sa mga pagsaksi kang tugon asin mga propeta, ipasabot ting huli kang pasyon, makakamtam ang kamurawayan ning pagkabuhay liwat. Kay bakan mga bertudes sa kalangitan, padagos kami nagseselebrar sa imo sa daga, kang sa imong kadakulaan, daing ontok na nagrorokyaw. Manal. Kurang na Diyos ning mga upo, ang langit asin Daga. Urawayan, Hosana sa kaitaasan. Maladan at nadigdig sa karangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadang banal, burabod ning gabos na kabanalan, kay ning mga atang namimibig kami, pabanala kan ambon kang semong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya na sa rugari na buot pinasaluwiban sagkod sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa siya mga disipulos nang sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, ta iniyang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siya mga disipulos nang sabi,
Mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Ta iniyang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubon. Kaya kami na nagroromdom kang sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta, pinapakanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumdumas siringman an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinangabos sa magadan. Dangan nako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, singabos na santos, nagkaitupa na kapagaya-gaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya sin kay baniya sin sa iya. Sa imo Dios samang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakaliligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugulian, nangangahas kitang magsabi.
Makatanggabos, Ama niya mo dayaon sa langit. Pabanalon, magdato ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ansa mo akan sa ruwaldaw, itao mo sa muya-muya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami Pagdarahas sa sumod, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namibibig kami kaguranan. Warasan sa maldaw niya mo ang katoninungan. Tanganing kami natabangan kang semong pagkahera. Magindane na talingka sa kasalan. Asin man ligtas, sa gabos na kapuri sa kuwan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdaton, kang samong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulitan sa imuan kahadean, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa simo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalaan, kundi ang pagtubod kang simong simbahan, asin papagkanagawa na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuy asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasa indo. Mga tugang, mga aki, magpatinaraohan kamo nin katuninongan Peace ni be. Kristo. Peace to all of you, peace to your families. Erukan Diyos na pagharap kan mga kasalan
Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan amang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sakong kalag, mauumayan. Please form two lines at the middle aisle. Makangangalas, naninalang, namumutan sa kabilugan, ay napaurong pinalagan, inaataman, inaataban. Nanunukay ikadadamukon, an kukuyugon, an susunodon. Alagad kuliwat, pakalayon, sa imong pagkamon, dai pagkawiyon. O Diyos, dai mo kami natitios, na dai patawadon. Padagos mo kami buhayon, asin baguhon, bulikan sa imong tataramon, asin langit nun nakakalon. Nanunukay ikanadadamugon, an kukuyugon, an susunodon. Alagad kuliwa, maluyahon, sa imong pagkamot, dai pagbawiyon. O Diyos, dai mo kami natitios, na dai patawadon. Patagos mo kami buhayon, asin baguhon, ulikan sa imong tataramon, asin langit nun nakakalon. Matindog ang gabos, ido ko ang payo, mamibi kita. Kagurangnan, kami nag-aako kan mga mamurawayo na misteryo, nangingowa sa pagpasalamat sa imo,
tamantang uya pa sa daga. Kami tinugutan mo dawa ngunyan na makisumaro sa mga bagay na langit nun. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan na enot na Domingo kan bulan, magkakaigwa po kita nin second collection, ang kantidad na itataon yato, tabang para sa seminaryo digdi sa satong arkidiocese. Itatao ini sa opisina kan ekonomo sa residensya kan arsobispo. Collections for the week, February 26, 2023. Cash receipts daily collection, 19,671 pesos. Ash Wednesday, 12,886 pesos. Sunday collections, 30,455 pesos. Collection boxes, 8,528 pesos. Total collections for the week, 71,540 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Rusi Lastica, Mr. and Mrs. Nelson and Teresita Villanueva, Goes family, Melba Pupanes, Sikin Etiania family, Bet Ante and family, Jimeno family, Saidiwi, Arcelina Santa Ana, and Ortega family. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe Colbera III, Parish Priest. Pasalamatan man po niya ito ang satuyang arsobispo sa iyang pagbisita sa satuyang parokya ngunya na Domingo. Salamat po sa inspirasyon na darakan sa imong presensya sa Samuya, sa imong pag-celebrar kaining Santa Misa. Pakan po niya ito siya. Bago ko itao ang solemne pagbendisyon, gusto kong magpasalamat din kay Father Ipe sa okasyong oportunidad na ini na makisumaro, makipamayuhan ang selebrasyon kang itong misa. Pinapabot ko ang sakong pasasalamat sa indong pagsuporta sa satong seminaryo. Sa gabos na parokya, nakakagawa kita mga second collections for the support of our seminary. Aram nindo, saro ini sa pride kang satong archdiocese. May igwa kitang tulong, very vibrant and full seminaries. Ang satong pre-college seminary sa San Jose, ang satong minor seminary, siringman ang satong major seminaries composed kang mga philosophy and theology students. Pagi sendong second collection, nare-reinforce ang mga kaipuhan o mga pangangaipo kang at satong mga seminaryo. So giraray, Diyos na ang magbalos, ang magbendisyon sa inyong gabos, sa inyong generosidad. And finally, sa aga, tomorrow, ang mga Bicol bishops, magkakaigwa kaming meeting. Every meeting, ang mga 7 bishops kang Bicol region, nagmi-meet. Sa aga, makakaigwa kaming meeting sa Burias, Masbate. Kaya ma-take kami kang boat sa Pasakaw hasta sa Burias. Ang meeting gigibuhon hasta March 7 or March 8. So please pray for the safe trip of the bishops and for a meaningful and fruitful meeting for the good of our metropolitan. Amen. Mga tugang, idoko ang payo para sa pagbendisyon. Asin magpapangrus kita mientras na binibendisyonan. Kung sang sakong bendisyon para dari bendisyon sa indo mga nasa harom, lalo na mga naghehelang.
Ang kagurangnan mapas sa indong. Asisa sa imong espiritu. Bendosinan manlugod kamo, kan Diyos na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Lakaw kamo, mga tugang, iarubay, isabuhay ang Ebanghelyo ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva San Jose! Viva! Diyos Maray na Banggi, Diyos Mabalos, God bless you. Have a good week next week.